Video yathu lero tionesana mmene tingapangire ka effect kodumpha ngati aka. Ena kumanda kuti mkulu amene bwaji. Ndemo sana nthawi tatiye tionesaneni kuti timapanga motani. Koma tisanayambe tatiye timvekaye uthenga kuchokera kwa masponsors athu. iChewa Clips akupitirizabe kupasirani maphunziro awo a photo editing, video editing, account boosting, online self defense komanso content creation. Ngati mukufuna kuti muphunzire nawo maphunziro amenewo kapena mukufuna kumva zambiri za maphunziro amenewo mutha kuhala pa namba imene mukuiona pa screen. So pano tiye tibwerereno ku video yathu ya lero. Ndikuti video imeneyi itheke chachikulu chimagona pa kajambulidwe. Ndekajambulidwe kake kamafunika kaende motere. Ndikuti usanapite apopo ukadumpha pamene kaye uchokepo siyapo space chonchi. Kena kumazalo waso mbwalomo chonchi ndikukajowa chonchi kudumpha ya ngati chonchi mene ndadumphira. Kena kumukajambula video yotero mene ndakuwuzirani malangizomo ndikuti ino tiye tionesaneno kapangidwe kake ka edit. Ndeki mene mmene anakuchira ndikusegula application wakapukali ndeti ndina. Kena kutipita pa new video. Kena kutisankha video yathuyo tiyipanga select chonchi. Kena kuchongera pa HD kena ko add. Nde video yetu ipanga play. Nde tipanga pause. Nde chachikulu chimakhalano apapa pamafunikana kuti ujambulepo utengepo upangepo freeze. Ndi chomwe tichite ndikungodina apa pa clip yathuwa kenako ndikusaka pamene alemba kuti freeze. Nde tipanga apa alemba kuti freeze. Kenako tidirira kumayambiriroku. Ndopanga delete. Kenako clip yathu itikoka tisaka pamene tinadumpha bwino kudumphira mmwambapo ngati pamene tinadumpha mmwamba kwambiri ngati cha pamene papapa kwano ime chonchi. Ndekuti chachikuluso nchimene iyi ndekuti tidinaso clip yathuyi tikapezano point imene munthu atione ali mmwamba bwino kenako tisuntha izi ndikupitaso pompa jalemba kuti freeze pacha tipangapo chonchi. Ndekuti apo wekhala tipasano chithunzi ino chokuti ino titha kuchigwiritsa ntchito. Ndekuti tilita clip iyi yoyambirirayi kuipanga delete chonchi. Ndekuti tisayane ma clip ino ngati awawa apapa chithunzi choyambirira chimene palibepo kalikonse ndi ichi chimene akuchokera mmwambachi. Ndi chachikuluno chimene chimakhalaso apapa nchokuti tidina clip iyi tinadumpha mmwambayi tiseseresa mosemu izizi tiziyendesa chonchi ndikupita palemba kuti overlay. Ndekuti imalolani kuti clip yathu ija ibwere mmosi kachithunzi kamene tinajampula kacha. Nde chachikulu tihoda chonchi izi nkuzikankhira cha ukukuku ngati pamenepo ndekuti izioneka chonchi. Sonza kuti chithunzi chija chikalumikizana ndi video ikuoneka kuti munthu wachita kudumpha. Ndi chachikulu so process imene makhalapo ndiye kuti ino munthu wathu yachite kuchokera no mmwamba. Ndi tipanga click chonchi kenako tisuntha izi ndopita apa pa remove bg kenako auto remove. Ndekuti apo background ikuonesa kuti yachokano sopano. Ndekuti chimene tichiteno apa imafunikano ndi animate kuchipanga animate chithunzi chathucho kuti chichokere mmwamba munthu yaonekeno ngati wadumpha. Nde tipanga zoom chonchi kenako tipita pa mapeto penepene pa clip yathuyo ngati apa tidina chonchi. Nde tionesesa kuti tili kumapeto kwa clip imene ili mmosi ili pa namba 2 kumapeto kwake kwenikweni chonchi. Kenako tipanga add apa ndekuti tikuika keyframe. Ndekuti tibwezaso chonchi ndikuika pena pake kaya ngati apa kenako chithunzi chathu chitichika mmwamba tinkankhira mmwamba chinthuchi chisiyire tikuoneka chonchi ta ndekuti apa tipanga play tione kuti ikuoneka motani. Apo ndekuti munthu wathu yochita kugwa no mmwamba chonchi. Kaya muona kuti akugwa mwa ulesi mwa pang'ono ndekuti muchitaso kukonza ngati awa chonchi akugwa mwa pang'ono kwa mukafuna kuti agweni mphamvu ndekuti keyframe ife kuti ili patali ndekuti mungoyichosa mukayika ina yake ino kuti kaya ndi chapapa chonchi kena mukankhira chithunzi chimwamba chonchi chipitisa mmwamba ngati pamenepo ndekuti mpangaso play muone kuti chikuoneka motani panga chonchi.
ndekuti awaoneka kuti wagwano za mphamvu zija ndekuti wafika pasi, ndekuti umwe mudakwanisa munthu wathuyo kumugwesa kuti afike pasi. Tikakhalano chong'amba nthaka. iChewa Clips akupitirizabe kupasirani maphunziro awo a photo editing, video editing, account boosting, online self defense komanso content creation. Ngati mukufuna kuti muphunzire nawo maphunziro amenewo kapena mukufuna kumva zambiri za maphunziro amenewa, mutha kuhala pa namba imene mukuiona pa screen. Tikakhalano chong'amba nthaka ndekuti apo timachita kudownloada ka video ndi napita pa YouTube kangomanga download kuti Kandilandi Clark pamakhala zina zake za green screen. Ndi chimene tichite ndekuti tingopangiratu video itiitenga chonchi, tihoda chonchi, kenako ndikuipanga duplicate kuti ikhale kawiri, tipanga pa duplicate, kenako tidine yakumapetoyi ndikupanga pa overlay ndi cholinga chakuti ibwere m'munsi. Ndikuti titangoifananiza kuti ifanane ndi imene ili mwambayo akhale mline imodzi chonchi. Ndekuti chimene tichiteso ndikupanga apa pa add overlay iyi imene tigwiritse ntchito yong'amba nthaka imeneyi. Ndekuti tipanga apa pa add, kenako tidula pamene nthaka inang'ambikapo komano kuyambira pa green pa, ndekuti panga split ndikudelete kumayambiriroku ndikupanga pa delete chonchi. Ndekuti tikakankhaka mpaka kafike pamene munthu wathu anadumpha chonchi. Ndekuti titakudulira ngati chapapa pamene nasiyapo, ndekuti tidina apa ndikupanga split kenako delete. Ndekuti apa tidinaso clip ya green, kenako tipita apa remove bg apa, kenako tipita apa pa chroma key, kenako tisankhano kala ya green ndinga chakuti za green zichoke, ndi intensity iyi tinkweza kuti green asachite kuonekeratu. Ndikuti shadow iso tango mukonza pang'ono kuti zioneke ngati komano tingomuyika pena pake pa bow, kenako tichongera apa. Ndikuti green wathuyo tinsuntha timuyika pabwino, ndinga chakuti munthu akadumpha chonchi pazing'ambika komano wachedwa, ndikuti tikankhirabe chonchi kuti akazaponda pasi chonchi pazang'ambike. Ndi poti munthu uyu kung'ambikako kukubwera pamwamba, chachikulu nchokuti tikuyike ku background. Ndikuti dina clip ili pakati, kenako ndikusaka pamene alemba kuti remove bg, kenako tipanga auto remove. Kenako tichongera, ndikuti apa tawanisa kuchosa background ya video iyi ili mwambayi. Ndikuti chimene tichite ndikudina clip ya green ndikusaka pamene alemba kuti layer, tidinapo chonchi. Ndikuti ya green tikankhira kuikhale uku tikungopanga swap chonchi. Ndikuti zong'ambikazo zapitano kumbuyo. Ndikuti munthu wathu uja akadumpha chonchi akapanga chonchi ndikuti pakung'ambika chabe kuti izi zizachepa, ndikuti tichitano kuzumula kuzikulisano kuti mwina mwake ziziphulika bwino. Ndikuti tizikonza bwino pa mulingo umene tikuufunawo. Ndikuti akadumpha chonchi chabe kuti zang'ambika fast, ndikuti tibwezaso ka green kako kakankhira mbuyo chonchi. Ndikuti tikapanga chonchi, ndikuti kabwezabe wezi mpaka kuyika mulingo umene tikufunawo, ndikuti tikapanga play izioneka chonchi. Ndikuti zatheka, ndikuti nthaka yathu ija ikung'ambika. Ndikuti katifuna kuti zisachokepo, ndikuti clip basi tangoyichulukisa makamaka pamene zagwapa basi nkuyikulisa komano clip yo ndikuti izioneka chonchi tikayiplay. Ndikuti apo munthu uyo wagwa mwamba then nthaka yang'ambika kachikenaso tiyionere. Awa ndikuti zimakhala kuti zachitika. Nde umaona imene timapangira video ngati imeneyi. Nde tikamaliza chachikulu chimakhalano cha apa pa export ipa, ndikuti ukapanga pa export ipa ndikuti basi imakhalano kuti video ichi ikuseveka. Ndikuti ikangomaliza apopo imakapezekerano ku gallery. Nde umaona imene timapangira. Ngati mukufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayiwala kupanga subscribe YouTube channel chimene chichi cha Kamlanji Tech. Ndiye tingoti tentonaneso ku video yotsatira.